kam tong bong bong dolo. Pini niphai 14, 2025 arkoi havar ke-en atum an ning arong kachipi ok an kecho dak Teron hem ahavar along. La non neli kepaklang cheng atum ke havar ke-en rit kepan chat pikpik. Atum ephang ke jong hele en tame adha ghonta te jong he kai pho phang the seta. Unlo. Havar kehon atum lo. Pok athan jo. Badu onon ke an kecho. Phak ok kimung, bo ok kimung, boiler ok kimung, borek ok kimung, bohar ok. Lapuson lo. Jo. Paduk pikpik atum lo atum ke. Sok amantung hini ke kat ipon jaji latum ke ingtang pikpik atum lo. Jadi. Pu Tisso Sangho, ex MAC atum ta havar ke-en aning cheparong thek-o. Lapen arnam hirjume pen ajok sok ta chirim long peme. Kechopi pen an tame nangpajok pon. Prince Jangmi. Dei jo. Dove. Jo. Kimung chome ma chono? Chomepik di. An ta kimung loklo ke. Ta, ta. Ok ta ketun ketun ta delo kimung loklo jo pini ta. Oi, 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 oi.